თქვან ჯგირობუა, მარგალეფი, თქვა ურჩქილეთ მარგალურ პოდკასტის. ამდღა ქირსე რე დო არძა მარგალს, არძა თე ქიანაშ მახორუს, მარგალ რენო ვარენო, მიგახვამანთ ქირსეს, ქირსიანს, მიდგასით გოხიენა ამდღანერ დღა, მიდგა ხარენთ ამდღანერ დღასინ, ღორონთქ არძას ჯგირობუა დო ირფელი, ხიოლ, სინთელე მეუჩამდას თქვანდა. ამდღა ქირსე დღას შილებე თე თემა ვარდას წიმა ჭკირა დო წიმა კინა თემა, მარა მუ მნიშვნელობა უღ დღას, მუჟამსით მუდგარენ თემა გაწუხენს დო მუდგარენ თემაშ მუკი-მუკი ფიქრეფი ვაგოსვანჯუანს დო თე ფიქრეფწკუმა ართო ცხოვრენქინ. თე ფიქრეფ რე, ამ ჩქიმ მაჸალეწკუმა ართო იფჩიებუდი ასე მუზმარენ წუთიშ უკახალე. თი ჩიებას მოუყუნეთ დო ჩქინ ბაღანობას მუჭოთ თაშინ, მა ამარ 34 წანერ კოჩ ვორექ დო დუჩე, გვალო დუჩე, ანუ ნინაშ რაგადის დიბჭყანდი, ნინაშ ეკოღალას დიბჭყანდინ, ქორთულო დომიჭყაფ სოდგარენ სიტყვების ჩიება უმოსო დო თექ ადგილს მარგალურ ხოლო ორდუ. თენა მუშენ? მუშენდა უკვე დოჭყაფილ ყოფე სოდგარენ თენა ოთხონეჩიან წანეფში, ვამიჩქ თეიშა ხოლო თაშ დო ნამდა მუდგარენერ მატრაკვეცობა, ქო, დიაჩქემს ქუგობლივაფუდა მა 24 დღას ვამარაგადე, ის საერთოდ მუთუნ გლეხაგურით ვაუქიმინენა, მარა მუდგარენერ ალბათ თიქ ხოლო ჩვეულებრივ მუჭო შხვა მარგალ დიდალეფქინ თეშ, ანუ ვარდა ბრელ მარგალ დიდალეფქინ თეშ, გურუგუჩამუო, შურო მუთუნ აზრის ვარდუნ თეშ, მუს ქორთული წკანტილო უჩქუდ დო უჩქუდ დო ქოთი მარგალურ მუშო გორაგად დო ამდღარშახ ჩქი ართმაჟირას სოდგა ვავორდენ, მუჭო სგათინა ვარდასინ, ჩქიმ დიდა დომომაწკუმა მა დღას ვეფჩიებუ ქორთულო. დღას ჩქიმ შურდგუმაშ გოძვენას თეჯგურა მუდგარენ ვაყოფე, ჩქიმ შურდგუმაშ განცხანს თეცალ მუდგარენ. მუდგარენერო ციგანებულო უწინდით ართმაჟირას ქორთულო და ვარა, ჩქი ამდღარშახ მუთუნს ვავორაგადუთ ართიანს ქორთულო, მუშენდა ჩქი ვავოხვილუთ თეს. იგურშე ვარ ნამდა ქორთული ვამოკონა დო ვარდა ქორთული მუთუნ გლახა ნინათ მიმოჩქუნა, გვალო ჯგირო მიჩქუნა ქორთულიშ ფასით დო მარგალურიშ ფასით ოჯახის, ჩქიმწკუმა, ჩქიმ ჯიმალეფწკუმა, სამეზობლოს ქიმურქ, მა ზუგდიდშა დო ჩქიმ საყვაროფო კათას ქეშეფხვადუქინ, გამორიცხული რე თექ ჩქი ქორთულო ქიფჩუათ ართმაჟირაწკუმა, თეს ვავოხვილუთინ თიშენ, ანუ ბუნებრივო მეპუნთ ჩქი მარგალურო ჩიებას. მარა მუდგარენ ჭიჭე ბაღანას, ვამიჩქ სოვრეშე დიჭყუო თექიო, თუ ოსწანიან ამბე რენო, თუ ირო თაშ ვარდუ ხომ გვამჩქუნა. დიაჩქიმ ხოლო მუჭოთ ბრელ ჩქიმ საყვაროფო ადამიანეფიშ დიდალეფქ, ალბათ თქვან დიდალეფქ ხოლო ირკოც ღორონთ ჯგირობუა მეჩას, მიდგაქ თაშ დიჭყუ დო თაშ ვედიჭყუნ, მუდგარენერო ქუმწუყუნუ თაშ მირჩქინა ალბათ ნამდა ათაშ რე თენა ჭიჭე ბაღანაშო საჭიროვა დო ქორთულ ჩიება, ანუ ჟირ-სუმ სიტყვა ალბათ გეკიფღ მა ხოლო ქორთულო დო უკულ ხასიათშ ქიმეზოველებდესინ, თინეფქ გიმაციგანუდეს. ენა ხო მაჟირა უკიდურესობა რე ასე, ქორთული იჩიებუნია დო ეგრევე მარგალურიშე გინომჯებ მა ხოლო, ანუ გეგნუყონაფუთ თინეფს დო მუთუნს ხოლო ვამნარღენქ, მარა ანუ ვართ ართ ირგუ დო ვართ მაჟია. ჟირ ხოლო თანადროულო მიჩქუდანი წკანტილი მუდგარენ რე თენა დო ტვინს ხოლო არ ვითანას თენა, უკვე მენცარეფ ხოლო დადასტურეს, წებკითხენთ სერიოზულ გიშაშკუმალეფს, სერიოზულ ბეშტე სტატიეფს და გვალო ჯგირ მუდგარენ რე, ბაღანა ბილინგვა რე დო ჟირ ნინა უჩქუ დო ჟირ ნინაშა იჩიებუნ. თენა ტვინიშ განვითარებაშო სასწავი ჯგირ მუდგარენ ყოფე თენა, შეიძლება გეგნამორცათ თქვათ ხოლო. ხო, მუს მუყუნე ასე თე ჩიება დო მუშენ ვრაგადანქ თეს ირფელს? თიმწკუმა მუდგა დუჩე ვამწიჭყესკო, ანუ ათენაშ რაგად მოკო. მუდგა დუჩე უცებ ვამწიჭყესკო ქორთული ბაღანეფწკუმა ჩიებან, სამეზობლოშა გინილენდი, ვარა სანათესაოშა, სამოჯგირეოშა, სოდგა ვარდიკონი, სკოლაშ კლასიშ გალე ხოლო გოკონდა დო ბაღიშ გალე ხოლო მუდგარენერო სი იშენით სკანი უმენტაში ხანი მარგალურო ჩიებას ვემკიონიკო დო მარგალურ გარემოცვას ვამკიონიკონ, თენა მუთუნით ვეიდუ დო ათე გურშენ გოკონ ვაკონ მანგარ ჯგირ მარგალურს გოკონ ვაკონ დიგურუანდ იშენით. ოდო გემუანას დო ირფელ წკანტილო მიშუ. ათე გურშენ ოშკურანშ თენა თიმწკუმა ვარდუ დო მუთუნ პრობლემა ხოლო ვარდუ. ნინაშ დინახალე. მა ბრაგადანქ, 87-იან ვორექ მა დო სოდგარენ ეთი ეტაპის რა, 90-იან წანებიშ ბოლო დო 90-იან წანებ გვაკონდა ფთქუათ. მუქ მოხვად უკული, მუქ მოხვად უკული და საერთოდ მიოტეს იშო დიდალებქ დო მუმალებქ დო მეზობლებქ დო ირკოჩქ სანათესაოქ, მუნეფიშ ჭიჭელებ დო საერთოდ ჭიჭე ბაღანებწკუმათ ითა მუდგარენ რო თეშ გინირთ. მა ვამიჩქ, მუქ მოხვად აკან, მუქ მოხვად და სახელმწიფო გეძლიერ დო გვალო ჯგირი რე, ბატონო, სახელმწიფო გეძლიერ დო სახელმწიფო ინსტიტუციებ კუჩხის ქიგედირთუნ, ჯგირი რე, მარა მუდგარენ რო თეშ მირჩქინეს თუ თაშ მიორჩქინაფესო თუ მუდგარენ დიდ ძალაქ იმუშუო, მა ვამიჩქ. გითოხიშე მუშენდუო მუთუნ ძალაო, ვამოკო მუთუნი, მუს რე თის უძახუნა, შეთქმულების თეორიავან თეშ, მუთუნ გითოხიშე ოცადუდესო თე ძალებსო დო გვალო ჯგირო ხოლო მიჩქუნა, რდუ თენა ხოლო დო ვამოკო ასე სახე დო გვარებს ვაფშინანქ, მით უმეტეს ასეთი ჯგურა პერიოდ რე, ვაფშინანქ მიდგარენეფიშ სახე დო გვარებს, მარა ბრელ ძალა უღუნ ფერ კათა გვალო წკანტიდე დო გემონას ოცადუდ თეს, ნამდა გითოხიშე მუდგარენეფ მიაჸუნ უკო მუდგარენ თიჯგურა ბიჯგებიშ გინოდგუმას, ნამუთ მუ მიჩქ, პოპულარობა ვარ დო პრესტიჟულობას მიდუღანდი, მორდება, პრესტიჟულობას მიდუღანდი ირნერო მარგალურო ჩიებას ბაღანაშის, ონჯღორეთ გინაშქვანდ. ანუ ჩქიმ თოლით მა ნაძირებ, ჩქიმ საყოროფო ადამიან მუჭო უდგადგუანდ ბაღანას მარგალურო ჩიება გურშენი. ჭკუაშე გინიბდი იშო გეფხანქ. მუზმა მართალს ვრაგადანქინ, თეშ გემრინდას მა გოჩხეთ მარგალებ თქუანან თეშ. მიდგარენ ფიქრენს, ნამდა ათენა მუდგარენს კითიშე გიშაწის რაგადანსია თქუანან თეშ. მუ რე ასე, თქვა გურშა ქენიჯინუ დო თქვან სამეზობლიშა გინილით დო თი სიმართლეთ გინამრთუნდას მა, მუჭო თენა თაშ ქორე უკვე. ნამდა უკვე მარგალურო, მა ვაბრაგადანქ არძაშენ. მემირჩქინათ, ნამდა ბოშ ამარ ჩქიმწკუმა ვარე აშ, ეთექ ვარე, ეთექ ვარე დო მუს რაგადანსია თქუათ, მარა ქიდეკვირით, მეურთ ნებისმიერ სამარგალოშ, ნებისმიერ ქალაქი დო ნებისმიერ სოფელშა. ნებისმიერ სოფელშა უკვე ამდღანერ დღას ვრაგადანქ მა რა. ოდო თენა თაშ ვარენ და ქიდეკვირით აბა აკა გურგოჩამილო დამკვირვებელიშ, ანუ ოკვირუნ ფერი კოჩიშ თოლით ქუჯინით აბა ათე ირფელს, ეთექ სოდგარენ ქუგოვლუაფ-და სოფელიშ ირ კუნთხ დო კუნჯუის, მარა მუმულ ვაჸიონუნსია თქუანანი, ეთიშ ვიშო ხოლო სოთი მითინ ქახორანს და ჭიჭე ბაღანა ქოუნს და ვარაგადანა უკვე ქორთულო თე ბაღანაწკუმა? ქო, ართმანშიდაწკუმა ქო იჩიებნა, მარა მუთუნი თე ბაღანას ვავრაგადნა ქორთულო. მა ვრაგადანქ ბოდიშ, მარგალურო. მა ვრაგადანქ თეს უმენტარ შემთხვევას დო ვართ ხოლო ირკოჩიშ გურშენი. ოდო მითინს ასე თე გურშენ ერობ გაფაჩუნან და წყარ გეშვით რგი, ბოდიშ, თქვანწკუმა. უნდას სოდგარენ 10 წანაშ უკახალე, მუჟამსით ფეისბუქიშ გვერდეფიშ კეთება ქიდიჭყინ დო ათაქ კათაშ აკოკოროფუაქ დო აზრებიშ თირუაქ ვიშო აშოქინ, თიშ უკულ ბრელ ჭარუნ, ნამდა მარგალურ დინუნია მუდგარენ დო ბრელ ოწინაღმდეგოდ მუს რაგადანთია. ოდო მა ეთი აზრ მობწონდ, ანუ მუშენ მობწონდ, აზრ მობწონდ, მით ჭარუნდ დო ეთი აზრიშ მეყუნა, ნამდა მარგალურ დინუ დო მარგალებ ვეჩიებნა მარგალუროვანთინა, ათე აზრიშ გოფაჩუა მობწონდ, მუშენდა თან გურს ფიფქრენდი, ვარე მა გვალე ვაშმაქი. დიდ აზრი ფუჩუა, თაშ ფიფქრენდი, ნამდა გვალო თაშ ვარდუნ დო ჭიჭეს ვაჭარბენთ მაქ, მარა მორთ მელექი ვენირზათ, მოლენქ ვარა ქუდმოსკიდან მაქ დო ათე გურშენ მუჭირს მაქ ასე თეს, ნამდა ქო, მარგალურ ამდღა დიო ვადინუ, მარა მორთ გობღვარუათ სონდარო დინუ მაქ. მა მუნერ შურ დო გური ჭუათ რაგადანქინ, თისხი ჯგირობუა მა. უკვე წანეფ რე, ბოლო 2-3 წანა რე, მოლე დო მელე ვარ, თებულ რე რა. თებულ რე უკვე სასწაული ამბე რე სამარგალოს. მა ვამიჩქ რა, უკვე მა ამარ ჯიმას ქუაპუნს ხოლო ბრელს, ბიძის ქუაუნს, ჩქიმ საყოროფო ადამიანებიშ ამბეს ვორე კინი. ოდო ოღონდ ასე თეშ ვემფიქრათ, ნამდა ათე კოს ნოღვე პრობლემა მან, შხვებიშ ამბეს ხოლო ვორექ მა დო შხვა დო უმენტაშ ადგილებს თაშ რე. ნამდა უკვე მიჭირა. პირადო მა ხოლო მიჭირს ბაღანას მარგალურო ქუდურაგადუე, მუშენდა მუშ დიდა დო მუმას ვაკო, მუშ ბები დო ბაბუს ვაკო, მუშ სამეზობლოს ვაკო, ანუ ვაკო ვარ რაღაცნაირად ვითომ ათაშ უჯგუ თენა დო ათაშ უმოს ჯგირ რე დო ინა უკვე დიგურუანსია იროვა მარგალურს დო ქუწინქა, მაგალითო, ქიგიორაგადანქინ. ოდო სინამდვილეს ვარე აშ, ე ბაღანა ვოკვირუქ ასე თე ბაღანებსინ, ქორთულო ხოლო დიო ართი და მუთუნ ფარსაქ ჯგირო ვარაგადანა თენეფი. მუდგარენ შეცდომები იშენით უღუნა, დიდა დო უმაშ გავლენათ ალბათ, ვამიჩქ მა რა. ხო, მარა თე ქორთული რაგადანა თემწკუმა ხოლო დო მიდგარენ თქუანს, ო, ხომ ქარწყი, ქორთული ამბეშ რენია უმოსო მუშები, მა კი ბატონო, მარა ბაღი, სკოლა, უნივერსიტეტ, გამორიცხული რე თენეფქ წკანტილი ვედიგურუან დო წკანტი ჯგირო ვეაზრუნან ქორთულ ნინაშა. მარა მარგალურო, ამა უკვე ჯგირ დიდი ზღაბეფ რენა უკვე ჩქიმ წკუმა ართი ირდუდ ბაღანეფი. ჩქიმ ხასილაშიან მეზობელებიშ ამბეს ვორექ, ხოლო გოხოლიშ მეზობელებიშ ამბეს, მარგალურს ვოგურუანდი თენეფს დო ამდღა ქიმორქ დო დურაგადუანქ მარგალურონ, აშო ქორთული მირაგად, ზღაბი რექო თუ ბოშ რექო, ქომწიძღაბ მარგალურო მუდგაინ, ქომწიძიე მუდგაინ მარგალურ, ოჭკიჭკინანა, იძიცანა, მუდგარენნერო უჭირა. ოდო უკვე დიდას გიფუჩუა, სინამდვილეს მართალი ვაუჩქუნა, ვარაგადენა. ქო სკან ნარაგადის გეგონენა ქი მუსი ჩიებუქი, მარა აშო ვარაგადე თინა, ვადაყუნინე თინა თის მარგალური. კატასტროფა ვარენო თენა, 1100 წანერ ნინა ამდღა ვოდინუანთინ? მუშ ქირსე მოხიედან დო მუშ ახალწანა 1100 სიმდიდრეს ვოდინუანთი? მა დუჩებეშა ვიწუთ რე ასე ბრაგადანქ დო სოდგარენ 30 პროცენტიშ უმოს ალბათ ქორთულ სიტყვებს უხოლუანქ. თი გურშენ ნამდა მუთუნ ამდღა ვიკიპედიაშ ნინას უძახნა, მარგალურ ნინასით, ნამუთი მუშ დროს გუოფში თიჯგურა ძნელი ტერმინეფით, ნამუთი ვარდა ჯვეში რდ, ვარდა გამონაგონ მუდგარენ ნეოლოგიზმეფ რდუ, თეს მუშ მიზეზეფ უღუდ, მუშენ ბღოლი თენა თაშინ. ამდღა უკვე მა ხოლო ვამობწონს თენა, მარა ანუ ვამოკოთი ვიკიპედიაშ ნინათ იფჩუე თითქოს და მითინ ვეგეგასინ, თი გურშენ ვარა, შემლებ უმოს ხალი წერ მარგალურით ხოლო ბრაგადუენ. მარა ალბათ ბრელი ვარდგეგენს დო ათე გურშენ ვოცადუქ, ამდღა სამარგალოს მიღებული რე დო უჩქუნა თი ნინათ ვარა იფჩუენ. ოდო ოღონდ ათე ნინა ხოლო, ათენა ვარა ქესკიდუან დო ხოლო ვაფთქუანქ თი ჯვეშ სიტყვებიშ ამბეებშენ იშე უკვე ხოლო იმუშებე. თებული რე, თებული. ოდო კატასტროფათ შიები ვემგოჩქუდან, მუშენდა მარგალურ ნინა ფარას ვაგარძენა, მარგალურ ნინა მუთუნს ვემერჩანა თქვა თის, მარა ჯვეშიშ სკან მინობას მი რექ, მუ რექ, სოღრე მოურქინ, უკული ამდღანერ ქორთულ ლიტერატურა ხოლო გოძგიბილ რე მარგალურ სიტყვებით დო შონურებით ხოლო დო შონურით ხოლო დო ლაზურითინ, თენა ხვალე ქორთულიშ ორდალე დო ორძღაფალე მოყოდესო, ბოში? ანუ თვითონ მუქ მედინას შენაკადებს უძახუნა თან მარგალურ დო შონურს დო ქორთული ირდას, ირდას, ირდას დო ენეფქ იშო დოღურასინ, მუ რე უკვე, ქორთული ვაღურუნო უკვე? ქორთულს არდებულო ვემიფშინუანქ, მა მითინ ვეფიქრათ დო მითინ ვამშინუათ, ნამდა მუთუნ შხვანერო უჯინექინ. უგობლივაბე ქოთ ქორთულს, ქოთ მარგალურს. მარა მუ რე თენა ამდღა, მუ მოჭირა, ბოში? მარგალეფ, გობკურცხათ, მა მორალისტიშ პოზიციაში ვრაგადანქ დო მიჩქ ბრელს ვემგეწონებუნა ალბათ, ჩქიმ ხონარ დო ჩიება, მარა მიდგაინ ხომ ქოფთქუათ ოკო მუდგაინ, თქვა ხოლო ქოთქვით, თქვა ხოლო დოჭარით. არძაქ ართიანს ქეკუჯიკუათ დო გობკურცხათ, მა ხოლო მიჭირს, თქვა ხოლო გიჭირა, ირკოს მიჭირა. თენა შიებე პირველ პრობლემა ვემგოჩქუდან ამდღა დო პირველ პრობლემა ქო ეკონომიკურ ამბე რე, ვირუსიშ ამბე რე, რუსეთიშ ამბე რე, ხოლო ანთასნერ ამბე რე, კი ბატონო. ქო, მარა მუჭო შილებე მაგალითო ღორონთქ ირკოჩის დაუფარას დო ართ ხე უყორდუდას დო მაჟია კუჩხი უყორდუდას დო ხვალე კუჩხის მიკაჯინას დო ხე კუჩხებშა გილებუნუასინ? ხომ ეშლები ხონ, ანუ ირფელს ართათ ხომ ქიმუეხვარათ ოკო, მით უმეტეს ნინა დო ჩქინ მინობა დო ჩქინ ჯიში დო ჯილაგი მუდგარენ ხაზიშ გინასუმალარ ამბე ვარე, ხომ გომჭკუნა თენა? იმწკუმა მუ მიჩქ მა, მიდართათ იშო დო ქუდუტუათ თე დიხა შხვას დო იბცხოვრათ გემოშა შხვა დო ვავოჸოთათ, ბოში, ვავოჸოთათ. ჯგირ რე, ჯგირ რე სკან ჯიშიშ ნინა გიჩქუნ. ტვინშო ჯგირ რე, სხეულიშო, ირფელშო ჯგირი რე, გონებაშო ჯგირ რე, სკან კოჩანაშო, ადამიანობაშო, ოსურობაშო, მუ მიჩქ, მუჭო ფთქუა, ბაღანობაშო. ანუ ირფელნერო საჭირო მუდგარენ რე თე. ვოხვილუთ თეს. მუდგაინ დროს დასურო ქიმუეჭირინუანთ, ღორონთიშით იჸინო თუ ჩქინ ტვინითიშით იჸინო თუ მუდგათ იჸინი, გოფალუას დო მუდგარენერო წი მიულასინ დო მაგალითო ევროპული რაღაცა ცივილიზებული სახელმწიფოთ გინირთუთი ღორონთქ თაშ ჸოფედას. თაშ ჸოფედას. ოდო უკმელა მუდგარენ საბჭოურ კატასტროფაში გიშამლებუდან აზროვნებათ ხოლო დო მუჟამთ ათე დონეშა ქიმურთი დო მაგალითო გენვითარებულ ჩქინ ჯიბე, გენვითარებულ ჩქინ ტვინ, გენვითარებულ ირფე, გენვითარებულ, უკულ ფთქუანთ აკა ათე ჩქინ ნინა, ჯვეშების ნინა მუშენ მივოჸოთით აკა? ჩქინ მოთალეფ ფთქუან ალბათ, მუ მიჩქ მა. თინეფიშ სქუალეფ, თინეფიშ სქუალეფ. ოდო უკვე დინაფილი იჸუაფ, თე ნინა ღურელი იჸუაფ დო მა გირაგადუთ, გინილით სამეზობლოშა დო გინილით შხვა დო ჭიჭე თქვან ჩხვინდის ცოხოლე ხოლო იახად ვაგამიგათ, ჭიჭე ვიშო მეურთ, ვიშო მეურთ დო ქიდეკვირით დამკვირვებელიშ თოლით. ქიდეკვირით მუ ამბე მეურსი. ჯგარი-ჯგარი დო მუდგარენ შეურაცხყოფილე მიშინუანთ მარგალურ ნინას. ქუგობტიბაფუ და ჩქიმ სქვამ ბირაშ დო მაფშალიაშ ნინას, ჩქინ მარგალურ ნინას. მუთუნ უზრდელურო დო მუთუნ გლახათ გიშამერთუ დო ბოდიშის გიხადუთ არძას დო საქორთუოს გოუფალუდას მუშ კუნჭულიშ ნინეფითი დო კათათი, მითინ საქართველოშ საწინააღმდეგო ვაკო. გოუმორძგვას ჩქინ ქიანას დო მსოფლიოს გოუმორძგვას დო მშვიდობას, ჯგირო ჸოფედათ არძა.